Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así, mi onorár bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 28 tarík Januari 2026, aijjar hóbor óilde Bangladecór mazé kessú dahait faátiye Bangladecór hókumotor torfóttun dóijje dé, iín ódda duwá bekosúr Bangladeci becá-becí bordarot zohóm óiye dé, iín ódda Bormar militherire ICJ t saport goré buli hoi Bormar Mabatar torfóttun senda biya goijjé dé, iín ódda ICJ mazé ziín niki mamala ókkol óiye, iínot hás gorí ziín espart ókkol asé, itarár torfóttun sóbut fottor loiyóre jenosaid buli hoi elan gorédde, iín ódda Iranoré Amerikaye hámla goríbolla toiyari gorér buli hoi elan gorédde, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Bangladecór mazé ze Rohingya gín niki jenosaidoré bordac gorí nofari toitta sára loiyé, e Rohingya kemor mazé becá-becí kidnaping ókkol ar dahaiti ókkol ar kotole am ókkol gorédde becá-becí dahait guruf ókkol asé dé héçe bútottun. Zibá niki Abdul Halim guruf buli hoiyóre asé, zibáre ARO buli hoiyóre hoó, Arakan Rohingya Organization, ibár zibá lidar Abdul Halim, dusara nam Kefayetullah hoóde ibáre goto hailla 27 taríkka dinot duijja, ziyán niki ekkada Sañduanor mazé dóijje hoódde yiánoré yó zana giyé, ar zibá Sañduainna asé híbayó, ar uggúa ódode dahait zibá Zubair buli hoi asé, itaré yó dóri loigiyé goi hoódde yiánoré Bangladecór hóboror mazé leikké dé ettún zana giyé. Ziín Rohingya refugee kemor mazé hás goríyoré dahaiti ókkol, kotole am ókkol gorédde iínot Bangladecór ziín especial fors ókkol asé, itarár torfóttun uggúa especial operation goijjé dé éçe. Zibá niki ARO r zimmadar asé, ibáre dóijje hoódde yiánoré yó zana giyé, ar joint operation híbar torfóttun endilla security reason loiyóre information foónor zoriya operation íba goijjé dé éçe Abdul Halim baade Zubair íba, zibá niki dahait buli hoiyóre beggúne mochúr asé, íba yar age ARSA r mazé accíl, tar borbadi hamor zoriya, tablet biyari gorónor zoriya, ar nizor power daháiyoré Rohingya ókkolore tokolif donor zoriya, kemottún ar ARSA ttún bair gorí donor baade te uggúa din ulda óiye dé faáti ókkol asé, dahait ókkol asé, itaráre dola goríyoré kemor mazé dahaiti ókkol gorédde iínor riport ókkol fulicor hañsé becá-becí foónor baade yó ítar information ókkol sóiyi torika loi nofoónor zoriya dóri nofarér. Ehón Bangladecór joint operation or torfóttun dóriyoré peparor mazé diyé dé yiánoré yó dahá giyé. Ehá, Bangladecór mazé asé dé Rohingya ókkolor kemottún ziín Bangladecót búth óibou, ibár zoriya Februarir 9 taríkottú 12 tarík foijjonto kemor ziín bañcá ókkol asé, iínottún baáre noniyolibólla ziín kemor incharge ókkol asé, itarár torfóttun maik loiyóre keme keme goto hailla elan gorédde yiánoré yó kemottún hóbor mutabek zana giyé. 2026 Februarir 12 taríkka zibá Bangladecór mazé national election óibou, ibár security lla ar hefazoti entezamolla ar tor torika ziín asé, iínoré sólibolla buliyóre Cox's Bazaror kemor mazé asé dé Rohingya refugee ziín asé, iínottún Februarir 9 tarikottún 12 tarik foijjonto honókkada emarjensi zorurot sára baáire nonibólla dorhas goijjé dé, yiánoré maik loi elan goijjé dé, endilla dahá giyé. Ossó zodi ziín niki sikeng ókkol, kanun ókkol ordar diyé dé, iínoré nomanedde óito gile ze óibo goi taré ziyól dibo, ar héndilla emarjensi honókkada mojburir zoriya noóiyoré mone hoóde héndilla gorí niyóile dé óito gile íbaré zimmadari hísafe kanun mutabek ekcen luwa zaibo, eén hoiyóre elan goijjé dé yiánoré zana giyé. Ar Bangladecór bordaror maré ziín Bangladeci ókkol mas tas saitó zade ítararé ziín Mog bagi asé, ítara guli mari zohóm gorér, mari féler, ar zailla ókkolóre dóri lizar goi dé yiánoré yó dahá zar. Mog bagiye kobza gorónor baade Bangladecór bordaror maré asé dé Ruáingga ar ziín Bangladeci ókkol asé, ítarar janor malor hefazot nai dé yiánoré yó dahá zar. Duwá Bangladeci 18 bosóror nise endilla duzonoré Mog bagir torfóttun fáyar gorónor zoriya becabeci zohóm óiye hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar goto hailla biínna 8 bazi ziyán niki Jumungkhali Konjurfara buli hoói asé dé Waikom eriya bordaror maré nabdoriyat mas saádde héçe duwá nojuwan fuaré hámla gorónor zoriya becabeci zohóm óiye. Ar ziín niki Bangladeci fulic ókkol asé, ítarar riport mutabek ziín zohóm óiye, iínor nam óilde Muhammod Suhél, 16 bosór, ar uggúa Muhammod Abdullah, 18 bosór. Tará dunúzon Konjurfara Waikom Yuniyonor maré táke dé hudún Bangladeci. Ar zibá niki inspektor in-charge Waikom fulic steconor zibá Khokon Chandra Rudra zibá niki asé, ibár torfóttun midiyaré hoiyé mutabek, ziín héndilla lokel Bangladeci asé, ítara Bormá dá Bangladecór ziyán niki nabdoriya asé, yiánor maré mas saádde héçe Mog bagir torfóttun open fáyar gorónor zoriya e duzon iín zohóm óiye, kintu dhoóñr mecíngán loiyóre hámla goijjé dé noó, gura mecíngán loi hámla gorónor zoriya gura gara gaa gaa gura zohóm óiye, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla ziín niki lokel Bangladeci ókkol asé, ítara zohóm óiye dé fua édin uáre joldittú joldi loiyóre, ziín niki MSF or hospital Kutupalongor maré asé, eçé bótti goijjé, ehón dabai ocúd gorér ar hítara jane baiccé, eén hoiyóre yó Bangladecór hóbor mutabek zana giyé. Ehá, ziín niki Bormar militari ar Mog ókkol miliyóre Ruáingga koumor uore jenosaid goijjé dé yiánolla buliyóre duniyar kurt ICJ maré ehón toitta Bormar hélaf Gambiyar torfóttun bisar diyé dé iínor boyanoré solér ar Bormar thim ó giyé dé yiánolla Bormar militaryre furafur saport gorér ar Bormar wokilor thim ziín niki asé, iínoré furafur saport goré ar Gambiyaré keénkuwa goré kondem goré buli hoói militaryr torfóttun entezam goríyoré Borma agagura goto hailla uggúa demonstration goríbolla entezam goijjé dé héçe. Ziín niki Mabata thuor ókkol baade amiyó daiye ziín niki zatiyoti, koumiyotir forók gorédé ziín militaryr uza goríya ókkol asé, ítara miliyóre Gambiyar hélaf uggúa demonstration goijjé, ar demonstration íbaré Yengungor Legong ziyán niki asé, yíanor rastar uottún niyoliyóre endilla goijjé. 28 tarík Januari 2026 or din duijja duwá bazi Yengungor ziyán niki Miudo kemp asé, yiánor muntu Mahabendula Pension ziyán niki asé, yiánor ziín niki garí park goré de zaga asé, yiánot 370 zonto manúic, ziín thuor ókkol baade military support goré de endilla manúic ókkol dolo óiyoré Gambiyaré condemn goijjé ar Bormar militaryr team Kukulaingor appoi ziín asé, iínoré furafur support goré buli hoiyóre guzori guzoriyoré endilla maikor maré demonstration goijjé de. Héçe Tenga Wedda Tuseitha ziín asé, itará yó íbar maré házir óiye ar tará usong goríyoré goijjé. Ar ziín Amiyo Bada Soncoya Pue Ma Bata asé de, itaráre hás goríyoré Tenga We Tuseitha zibá niki asé, ite usong goríyoré endilla hotábattára hoiyé de. Héçe dhoóñr dhoóñr añáttun galali goittó mon accíl, dhoóñr dhoóñr fúçaito mon accíl, kintu militaryr torfottún no fúçaiyó, maná goijjé de, yiánolla buliyoré aijja añáttu mone hoódde endilla goríyoré uzor di guccá goríyoré hoi no farir. Ehón gúca maitto mone hoilé mor matá mari fáçi felto mone hoór endilla hoiyóre yó hoór. Ar Uzing buli hoi asé de itará endilla mone hoódde híinoré añára hoi no farir. Ehón bicí zoruri óiye de thaimor maré abas dhoóñr dhoóñr fáçe fangori hoitó sailé yó hoi no farir. E mocora ibár maré hás gorí hókumotor torfottún leiyong goijjé de hé mutabek añárar torfottún gorá forer. Endilla ziín niki Amiyo Daye wadi ókkol ziín niki asé, Wing Kukule zibá niki asé ite Malamyaingor ziyán niki bókolle edda asé ar oinno dec ókkolor maré yó endilla ziín militaryre support goré de itarár torfottún Kukulaingoré support goré, Gambiyaré condemn goré buli hoiyóre endilla hotábattára hoiyé. Ar Bormar bútore genocide no, ar genocide óiye de héndilla mamala dahá no za, ar duniyar kanun mutabek ICJ courtor maré zaiyóre Bormar teamor torfottún ziín niki yinsain gorér, iínoré añára furafur support gorí. Eén hoiyóre yó hoódde dahá zar Januarir 22 tarikká ziín military council asé, itarár torfottún ICJr ziín courtor zimmadar ókkol ar judge ókkol asé, itarár ulda no hoibólla ar hate speech ókkol no hoibólla ekkada order pass goijjé de, yián mutabek tará mani zar eén hoiyóre yó hoór. Militaryr torfottún elan goijjé de híba mutabek Kukulainge usong goré de agent of Myanmar asé de itaráre groundor maré furafur support goré de héndilla uggúa elan nama gorón, baade courtor judge ókkolore honókkada golot hotá no hoón, ar courtor judge ókkolore saf diyóre héndilla lekábattára sticker baade banner ókkol no loón, baade zatiyoti dórmo ar híinoré forók goríyoré lekáleki ókkol no gorón, baade ziín niki átor signboard asé éçe Ruáingga nái, Thaiyenda zatir maré Ruáingga nái, eén hoiyóre endilla no lekón, no hoón hoiyóre ziín niki hate speech óde endilla hudún ham ziín asé, iínoré no goríbolla militaryr torfottún maná gorónor zoriya endilla mamala ókkol ór, kintu cúncunir hókumotor thaimor maré itará azadir sáte courtoré yó condemn goijjé, baade Gambiyaré yó condemn goijjé, amme sune attu táki buli hoiyóre endilla gorí goríyoré elan goijjíl de endilla yó dahá giyé. Abar ziín niki Musolman ókkolor torfottún militaryr fuñza goré de ziín niki asé, itarár torfottúno demonstration ibár maré házir óiye, hás goríyoré ziín Musolmanor Borma Muslim ókkol asé, ítara military tabbe ókkol asé de ítara, ziín military loi mili sodori gorér de ítara hás goríyoré Bormar maré honókkada añára genocide óiye de no dekí, osodi óiye de dekítam buliyóre, añára eçé aiyóre endilla goríyoré ki aiyóre hotá hoi no faittám eén hoiyóre, zibá niki Orchid Hotel asé de ibár zimmadar, ibár girós, Htay Aung zibá niki asé, ítar torfóttun Bormar military midiyare hoódde dahá za kiyólla, Okidor zibá niki uggwá Htay Aung hoóde íte yar age yó Ruáingga koumoré Ruáingga nái buli hoiyóre OIC re ceñçí leikké dé héndilla yó dahá giyé. Íte de niki Arkanor mamala asé, inor mazé Bangali ókkol buli hoi, héndilla gorí goríyore elan goijjé dé beca beci asé, inor mazé añárar torfóttun juab diyé dé yó beca beci asé. Ehá, ziín niki ICJ kuthor mazé mamala soler. Héçe bútore aññí atte ze kessú kessú boyan goijjí, aró muúntu boyan goríbar beca beci asé, basa biyan goríbar. Toi éçe ziín expert ókkol asé, expertor Gambiyar expert ziín niki international lawr expert. Ítara e Ruáinggar kes yiánoré fori kuthor mazé boyan diyé dé, héçe ítara Ruáingga koumoré goijjé dé iín crime beggín genocideor crime sobut fottor loi sailé héndilla dahá zar, eén hoiyóre ICJ mazé boyan diyé. Ziín Bormar military ye Ruáingga koumor hélaf clearance operation 2016, 2017 mazé goijjé dé iín genocide goríbar moksód loi goijjé dé, ar ziín niki zulum ottasari ókkol goijjé iínoré Bormaye ethnic cleansing buli hoiyóre hoibólla sailé yó, yián ethnic cleansing no, ethnic cleansingor mani arek dhilla, e sobut fottor iín beggín saádde óite gilé genocideor moksód loi Ruáingga koumoré decóttun udda añzai felaibólla kucíc goijjé dé, eén hoiyóre yó hoiyé. Zibá niki Professor Michael Newton, uggwá military operation odda counter terrorismor expert international law mazé, íbar torfóttun statement ICJ hearing or mazé hoódde, e genocideor kes yián Gambiyaye Bormar hélaf ainné, yiánor nozoriya, yiánor sobut fottor, yiánor mamalat ókkol ziín niki asé, iín beggín military torfóttun action loiyé dé iínoré Ruáingga koum ziín asé iínoré borbad de felaibólla, ziínoré uggwá protected ethnic group buli hoiyóre duniyaiye mokoror goijjé dé, héndilla uggwá grouporé Bormaye hótom gorí felaibólla kucíc eén hoiyóre hoiyé. Ar héndilla Gambiyar legal team ziín niki asé ítara íbaré sual goijjé dé, million Ruáingga Arkan sáriyóre jan basai Bangladecót giyégói dé híin duniyar kanun mutabek ethnic cleansing óibo né naki genocide óibo? Eén hoiyóre Gambiyar wokil ókkole sual goijjé dé héçe zibá niki Newton asé, Professor Michael Newton asé, íbar torfóttun ethnic cleansing ói no fare, zatiyoti sáf goron hoóde yián ói no fare, yiánor characterization mutabek, yiánoré goijjé dé argument mutabek saádde óite gilé yián furafur Ruáingga koumoré hótom goríbolla fisóttun ekkán order diyóre fas goijjé dé héndilla ekkán mamala ziín niki military force ókkol asé, ítara anjam diyé military force loi miliyóre. Ar híbaye ethnic cleansing hoóde yiánor maniré buzáiye dé héçe manúic húdunoré bola zuri arekkán zagar mazé foóñsai don yiánoré ethnic cleansing hoó, kintu héndilla mamala óiye dé héçe yar fúañti fúañti Ruáingga koum uggwá guruforé borbad dibolla goijjé dé híin dahá giyé hondilla gorí kotole am goijjé, ar beca beci zulum goijjé, ar kanun mutabek maiyafuaindóre rape goijjé, gurafuaindóre oinot mela maijjé, iín rag goríyoré koum ibáre sáf gorí duniyattún hótom goríbolla goijjé dé héndilla moksód dahá giyé dé hísafe duniyar kanun mutabek ibá genocide eén hoiyóre boyan diyé. Aró Newtonor torfóttun hoódde ziín kúlahala goríyoré zulum kotole amor sóbut fottor ziín niki asé, iínot maiyafuaindóre, házar házar maiyafuaindóre rep goijjé, fozzator thaimot mari, ar gura gura baicca ókkolóre kotol goijjé, gura gura fuaindóre kanuni torika loiyóre maijjé, ar fara ókkolóre furai de félaiyé, ar héndilla Ruáingga civilian ziín asé, itará moronottún héndilla jan basai zendilla gorí fare, héngoríyoré dáiye dé dahá giyé, ar iín fara ókkol borbad don, tará wafes zaibar honó nicána no fafan, sáf goríyoré borbad dibar ziín niki asé, iín mili zuliyóre uggúa plan goríyoré goijjé dé ekkán mabala, yiánoré genocidal intent buli hoiyóre hoó za. Ar ekkán sobut ar mabalaré sáth dóite gilé yiánoré genocide hoó zaibou, eén hoiyóre expert or torfóttun hoiyé. Ar endilla mabala iínoré tará de dún niki crime ókkol goijjé, iínoré ek kudilla torika loiyóre public ókkolor uore hámla goijjé dé éçe. Oinno civilian ziín asé, iínoré eddíkka eri, cúde bana Ruáingga zatiré hámla goijjé, Mogoré hámla nogoré, Hinduré hámla nogoré, ar Murung baade Sakma ziín accíl, iínoré nogoríyoré bos Ruáingga koumoré hámla goijjé dé yiánolla buliyóre, fúañti fúañti Ruáingga koumoré hótom goríbar cómare Mog, Samma, Hindu, Borgúa ziín niki asé, iíno sañtí di Ruáingga koumoré hótom goijjé dé yiánoré sobut mottor mutabek dahá giyé, eén hoiyóre zibá niki Michael Newton asé, ibár torfóttun hoiyé dé yiánoré yó endilla ICJ court or live ottún dahá giyé. Iín óilde Ruáinggar hóbor. Ar Amerika dá Iranor dormiyani mare becá beci fozzat ókkol óibar income ókkol asé. Ar héçe bútore Iranor mare ehón zibá uggúa niki demonstration solér códorir babote, iínoré Yurópor dec ókkolor dá Amerika ar Israel miliyóre kessú bútore Musador informant ókkol, dalal ókkol gólai diyóre decór bútore dhoóñr ekkán fozzat gorí hókumot asé dé ibáre félai dibolla buliyóre becá beci kucíc goijjé dé yiánoré dahá giyé. Ar demonstration ibá mare Iranor elan mutabek kula hale 3117 zon foijjonto moijjé, public or dá ar security force ziín asé, iín 2427 zon foijjonto moijjé. Ar ziín niki European Union or baade Amerikar baade Israelor dalal ókkol 690 zon foijjonto moijjé buli hoiyóre Iranor hóboror report mutabek zana giyé. Ar endilla Amerikaye zodi Iranor uore hámla goríbolla toiyari gorédde óite gilé Irane yó sai no tákibo, híanor mare mozbutir sáte juab diyóre aibó, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Iranor army ziín asé, itarar oñl trigger or mare asé. Ar zendilla Ukraine Russia loi lorai gorér, héçe bútore Ukraine zendilla oinno decór muhtáj boniyóre lorai gorér, endilla Irane muhtáj bona noforibó, nizor decóre nize hondilla goríyoré hefazot goríbo dé yián Iranor fous ókkole furafur zane, eén hoiyóre yó hoódde yiánoré zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.